Namaste Vidya, Sada Kushro Vidya. Myself, Dr. Balraj Singh, Department of Dravya, Faculty of Ayurveda, Jayati Vidyapeeth, Women's Institute, Jaipur, Rajasthan. Today, we discuss about Barangi. The botanical name of Barangi is Cleodendron serratum. Botanical name of Barangi, Cleodendron serratum. Family Verbinaceae. Family Verbinaceae. कुल निर्गुंडी कुल. ठीक है, आपको बॉटनिकल नेम याद रखना है क्लियोडेंड्रम सेरेटम. फैमिली के नाम याद रखना वर्बिनेसी, निर्गुंडी कुल. गण सुश्रुत में पिप्पल्यादि गण प्रकार. सुश्रुत मेंशंस बारंगी इन पिप्पल्यादि गण. ठीक है, हिंदी में अपन इसको बारंगी कहते हैं. नाउ सी द सिनोनिम्स. फर्स्ट है बारंगी, तो रिलीव्स डिजीज लाइक कास एक्सेट्रा. ठीक है, तो बारंगी मतलब ये जो डिजीजेस हैं, कास जैसी रोग हैं, उनको रिलीव्स कर देते हैं, दूर कर देते हैं, इसलिए इसका नाम बारंगी. भृगु भवा ओरिजिनेटेड फ्रॉम सैग्स इन हिमालयास. ठीक है, ये संतों के द्वारा बताई हुई औषधियां हैं, इसलिए इसका नाम है भृगु भवा. ठीक है, पद्मा फ्लावर्स रिजेंबल लोटस फ्लावर्स. पद्मा मतलब इसके जो फ्लावर्स होते हैं वो कैसे दिखाई देते हैं, लोटस फ्लावर्स के जैसे, इसलिए इसको कहा जाता है पद्मा. ब्राह्मण यष्टिका या ब्राह्मण ब्राह्मणी. The stems are thin and without branches. The stems are thin and without branches, so it is called Brahmanyastika या Brahmani. Angarvalli, the plant occurring in wild. ठीक है, the plant occurring in wild, so it is called Angarvalli. Kharshak, the leaves are rough. Leaves कैसी है, rough है, so इसलिए इसका नाम है खरशाक. हंजिका या सुरूपा, the plant is beautiful, so it is called हंजिका सुरूपा. ठीक है, the plant is beautiful. वर्षा बर्बरका, the plant sprouts in वर्षा ऋतु. वर्षा बर्बरका, so it is called वर्षा बर्बरका, the plant sprout in वर्षा ऋतु. वर्षा बर्बरका, the plant sprouts in वर्षा ऋतु. Brahmarpriya Brangaj, the flowers are attracted by bees. Brahmarpriya या Brangaj, the flowers are attracted by bees, so it is called Brahmarpriya. Khar Pushpa, the flowers are rough, so it is called Khar Pushpa. Rak Mata, it is capable of relieving diseases, so it is called Rak Mata. Rak Mata, it is capable of relieving disease, so it is called Rak Mata. Kasagni relieves Kas, so it is called Kasagni. Yasti, the stick is useful, so it is called Yasti. Vatari, useful in bath diseases, so it is called Vatari. Angar Parni, the plant grows in wild in forest and plains, so it is called Angar Parni. The plant grows in wild in forest and plains. Bhrangura, the wood breaks easily, so it is called Bhrangura. Main features: the plant is known from ancient period, a shrub which is grown from Himalaya to throughout India in wild state. The plants looks beautiful. The plant sprouts during rainy seasons. The stems are thin and without branches. The leaves are rough and serrated. The flowers resemble lotus flower. The petals are rough and attracted by bees. And the drug mainly useful in Cas and wart diseases. These all main features is brought from Pariyai or synonyms. All of their features are here. Then Bhed and varieties. There are difference of opinion with regards to Barangi. 4 plants are used as Barangi. First, in Bengal, Picrasma fusoides is used as Barangi. According to Thakur Balwant Singh, the drug sold in the market is not the bark of Cleodendron, but it is mostly of Picrasma fusoides. This is used as Barangi by most practitioners and manufacturers. According to Dr. Desai, Cleodendron serratum is considered as the Barangi mentioned in classical text. Most of Vidyas accept this is Barangi. The other 2 varieties are also used as Barangi. They are 3 Premna herbaceae and Cleodendron siphonatus. There are 4 varieties. Bhed. Habitat Utpatti Sthan, outer Himalaya ranges up to 5,000 feet.
flowers in April and August. Habit Swarup, a shrub 3 to 8 feet high or sometimes occurring as a perennial herb, nearly glabrous, stems bluntly four-angular, often burnt down during the periodical jungle fire. Leaves sessile or nearly so, opposite or sometimes ternate, passing upwards into brackets, usually about 5 to 6 inches long. Sometimes much longer, narrowly ovate, oblong, or subelliptic, acute or acuminate, usually coarsely the sharply serrate. Glabrous when mature or more or less pubescent, banner base cunate, flowers many pompous, arranged in dichotomous cymes, the whole forming a lax, more or less pubescent, subpersistent, obovate or lanceolate, pubescent, often colored, calyx 1 by 6 inches long, cup shaped, hardly enlarged in fruit, lobes minute, broadly triangular, ciliolate, corolla blue, purple or white, two-lipped glabrous, outside, lower lip large, often directed upwards by reason of the twisting of the pedicels, usually purple, tube 3 by 8 inches long, spreading, filaments curved a very hairy at their bases, droop about 1 by 4 inches long, broadly ovate, rather succulent, dark purple vein. This is all about habit स्वरूप of क्लियोडेंड्रम सैरेटम या फिर भारंगी. उपयुक्त अंग पार्ट यूज्ड इज मूल. भारंगी का कौन सा पार्ट यूज में आता है? मूल यूज में आती है. डिस्क्रिप्शन ऑफ द पार्ट: मैच्योर रूट, हार्ड, वुडी, सिलेंड्रिकल, up to 5 centimeter thick, external surface light brown, having elongated lenticles, bark thin and easily separated from a broad wood, which shows marked medullary rays and concentric groove rings in a transversely cut surface. Fracture showed test acrid. The properties of Bharangi: first is ras, katu, tikt and kashay. Virya is ushna, गुण लघु और रुक्ष. विभाग इस कटु. दोष कर्मता कफ वात शामक. दोष कर्म कफ वात शामक. एंड रोगन कर्म फार्माकोलॉजिकल एक्शंस इज रुच्य, पाचक, अग्निदीपक, गुलमग्न, रक्त दोष हर. ठीक है. रुच्य, पाचक, अग्निदीपक, गुलमग्न, रक्त दोष हर, कासग्न, कफग्न, श्वासग्न, ज्वरग्न एंड पीनस हर, वातग्न, शोथग्न, व्रण रोपण एंड स्वेजनन. वातग्न, शोथग्न, व्रण रोपण एंड स्वेजनन. This is all are pharmacological actions of Bharangi. Ahamic प्रयोग, therapeutic uses. It is useful in श्वास, कास, प्रतिशाय and यक्ष्मज कास, यानी कि जो यक्ष्मा रोग में कास होती है उसके अंदर, फुसफुस विकार, वात, कफज, ज्वर एंड आमवातम. इन प्रतिशाय and कफज श्वास, it is given with शुद्धि and vacha. In व्रण, leaves are used for poultice. व्रण में इसकी leaves poultice के लिए काम में ली जाती है. In उपदंश जन्य संधिवात, the निर्यास is useful. उपदंश जन्य संधिवात में ये निर्यास इसका यूजफुल होता है. मात्रा, नाउ वी सी द डोजेस. मूल चूर्ण 3 to 6 ग्राम, वात चूर्ण 10 to 20 grams. एंड औषध योग फॉर्मुलेशंस: पहला है भारंगी गुड़, सेकंड है भारंगी आदि क्वाथ, थर्ड इज अयशकृति, फिर कनकासव एंड दशमूलारिस्ट एंड रासनादि क्वाथ चूर्ण, इसके अलावा धन्वंतर घृत and Mahavat Gajankus Ras. This is all formulations made by Bharangi Cleodendrum Serratum. Chemical constituents saponins होते हैं इसके अंदर ज्यादातर. Substitutes and adulterations. Okay, substitutes and adulterations. The root is more commonly adulterated with the stems. ठीक है, ज्यादातर इसकी रूट की जगह क्या काम में लिया जाता है? स्टेम्स काम में ले लिया जाता है. ठीक है, अडल्ट्रेशन किसका हो जाता है? स्टेम्स का. These can be distinguished by
They are smooth, purplish gray surface and absence of pith. इसको किससे पहचाना जाता है? स्मूथ पर्पलिश ग्रे सरफेस और एब्सेंस ऑफ पिथ के द्वारा. The drug is sometimes confounded with the roots of Cleodendron indicum. Pieces of its cylindrical roots 2 to 3 centimeter in diameter and having a smooth reddish brown surface and lightly yellow wood are sometimes used as substitute. The bark of Picrasma cussoides is sold as Bharangi, especially in Eastern India. ठीक है, इसको ज़्यादातर बेचा जाता है. It's up to 4 mm thick, bright yellowish white in color, having no odor but very bitter taste. ठीक है, अब इसका क्लासिकल रेफरेंस देखें तो भाव प्रकाश निघंटू सेज दैट भारंगी, भृगुध्वा, पद्मा, कंजी, ब्राह्मणी अस्टिका, ब्राह्मण अंगारवल्ली, चैक हर्षाकृष्य, हंजिका, भारंगी, रूक्षा, कटुस्तिक्ता, पाचनी लघु, दीपनी, तोरा, गुल्म, रक्तनुत, नाशियत ध्रुवम, शोध, कास, कफ, श्वास, penis, ज्वर, marutan. This is all about Bharangi. In briefly says Bhavaprakash Nightu says all the synonyms like Bharangi, Bhraguva, Padma, Kanji, Brahmani Astika, Brahmani, Angarvalli, Chak, Harshak, Hanjika, Bharangi, ये सब इसके जो सिनोनिम्स है 2 लाइन के अंतर्गत इसके दे दिए. इसके बाद उन्होंने इसका जो गुण है प्रॉपर्टीज रुक्षा, कटुस्तिक्ता, फिर इसके फार्माकोलॉजिकल एक्शंस है पाचनी, लघु, दीपनी, तोरा, गुल्म, रक्तनुत, नाशियत, ध्रुवम, शोथ, कास, कफ, श्वास, पीनस, ज्वर, मारुतान, फार्माकोलॉजिकल एक्शंस और इसके थेरेपेटिक यूजेस हैं. ये सभी कुछ ब्रीफली भावप्रकाश निघंटू ने बहुत ही कम शब्दों में बताए. सो children's, this is this all about Bharangi. Bharangi is an important topic of Ayurveda. So you should learn about Bharangi, all the topics like botanical name and family name and classical categorization and habitat and habit and synonyms, and after that the properties of Bharangi, and after that pharmacological actions and formulations, doses and classical reference also. This is all about of Bharangi. It is important. Today's session is powered by digital version 2.0 Jayoti Vidyapeeth Women's University, Jaipur, Rajasthan. I hope you all are satisfied with that. If you have any query, please mention in comment box. I will resolve it soon. Thank you.